Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg na, kuv yuav ntawm no kuv yuav coj nej los mus saib uas Txooj Xwm Vaj nyob rau zos Kaum Hais tus nyuj kub zoo na, tab sis mas uas lawv tsis muaj neeg pub ces lawv muab tso nram nras xwb, tso ntaus npaus xwb ces tus kub ob lub ntsis kub phib na, lub ntsis kub sab xis phib lawm. Yog li ntawd nyob nram nras xwb ces yuag lawm na. Uas kub kuj tsis yog hom zoo zoo pes tsawg tab sis yeej siv ua nyuj sib nraus tau lawm. Tus tswv tsis tuaj ces thov zam lub txim ntshe yuav tsis tau lej xov tooj, tab sis mas nej xav paub thiab leej twg nyiam no los nug hu kuv tau. Nyiam sib nraus heev ne, nraus xwb qwb los yog pob ntseg zeem txaij zoo li no na. Uas nyob nram maum nram nras liaj no xwb ces sib nraus heev ces uas ua rau xwb qwb kuj yog ntuag tag li no thiab. Nyuj muaj hnub nyoog tsawv lawm na, yog leej twg nyiam nyuj muaj hnub nyoog no los tuaj saib tau. Ub, yim zoo tiag tiag li na, thov txim kuv mus siab ze tab sis twb yim ntawm qab ntsov ces nyob kiag li ib nti ntawm qab ntsov xwb na. Tus me xyuas no tab tom tshos, vam thiab cia siab hais tias yog lawv tus taws no lawv yuav tshwm cov zoo na. Mam li los ze tso seb zoo li cas. Zoo li no ntag na. Ntawm no na tsoom phooj ywg na, peb rov qab soj qaib los saib uas Txooj Xwm Vaj ob tug nyuj kub zoo na. Nws muaj coob coob tus thiab tsis muaj tus khoom pub ces nws muab tso nram nras no caum npaum xwb ces yuag yuag tas zog li ntag na. Tab sis hais txog kub xwb ces yeej yog hais tias tsis tib li ntag na, yeej tsis yog hom ntev ntev kuj tsis yog hom luv luv, pham uas ib dos thiab ib xib kiag ntawd xwb uas zoo nrau tas zog ntawd xwb na. Kub xwb ces tsis tib li na, tiam sis mas nyuj nto maum xwb ces yuag yuag li no na. Txooj Xwm Vaj nyob zos Kaum Hais ob tug na, ob tug daj no na. Leej twg nyiam no los ho hu nug kuv tau, kuv mam coj tuaj nrhiav tus tswv na. Tus maum dawb no txho no los kub zoo thab mab das, tsis tau yog cov zoo zoo thiab. Nyuj nrog maum ces zoo li no xwb na. Tsuas yog hais tias lub caij no ces caum caum maum ces yeej yuag yuag li no lawm, ob rab kub xwb ces tsis tib li na. Yog thwv kub tau tau piam nraus ces yeej yog hais tias tsis xim piaj kiag li na. Peb ho los mus saib rau tus me nyuam txho ntawm no na, kuv tsis paub hais tias yog leej twg tus thiab, mam li nug na, yog leej twg nyiam no. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj uas mob laug tsawv tab sis kub ntev na, thwb nyuj nyias nyias tsawv na, hauv pliaj nyias nyias li no tab sis mas tus yuav nrau ces li cas los yeej nrau na, tus tsis nrau ces li cas los yeej tsis nrau na. Seej seej tas zog li, plaub kub ntxhib ntxhib, plaub kub ntev ntev na, tiam sis mas tus nyuj mob laug tsawv li no lawm na. Tsis paub tus tswv na, tiam sis nyob rau peb lub zos no yog tias nyiam no kuv mam soj qab tuaj mus nug tau. Yuag yuag xwb ces kuv tsis tig tau pob tw li ntag na. Li no xwb ntag na.